some of it, it was so called like a bow, student a bow. Tiorsi trudgava ketem šesavals konferencijas da, mere čen mausenebeli patoni Jean Christophe Saldeni gagzeleps ratkmonda tavis temaze saubars. Anu gzeldeba frangul kartuli utiertobebi psikoanalizis da psikopatologiis darkshi, romelis uge mraval tsels itulis, sheileba itkvas da es utiertobebi sakmaot naqopieria da sul upro da upro vitardeba da moitsavs tsiritad otkh institutsias, es aris Frangul psychoanalytikuri asociatsia, espas analytiki, romeltanac chveni jgupi urtiertobs ukve 2000 tsilidan, sheileba itkvas, agretve Deni Didros sakhelobis universitetis psychoanalizis da psychopatologiis departamenti, tsvane sakhli, romelis funktsionirebs tbilisi 2006 tsilidan, romelis aris agretve psychoanalytikuri institutsia da meotkhe organizmi, romlis pharglebshits წარმოებს ეს კონფერენციები არის ჩვენს მიერ დაფუძნებული ჩვენი და ფრანგი კოლეგების მიერ დაფუძნებული ასოციაცია ქართული ფსიქოანალიტიკური სივრცე. ანუ რა შეიძლება დღევანდელ მოხსენებას დღეს გვაქვს პატივი და ძალიან კარგი შესაძლებლობა მოусმინოთ ბატონ ჟან კრისტოფ სალადენს რომელიც არის ისტორიკოსი ევროპის ისტორიის სპეციალისტი და ჰუმანიზმის მკვლევარი ის არის სოციალური მეცნიერებების უმაღლესი სკოლის დოქტორი და ნიშნავანი ასე ვთქვათ ნაშრომების წიგნების ავტორი მაგალითისათვის შეიძლება ჩამოთვალოთ ბერძნული ენა და რენესანსი ჰუმანიზმის იდეალური ბიბლიოთეკა რენესანსის ისტორია და ასე შემდეგ ეს კონფერენცია ორგანიზებულია ჩვენი ასოციაციის ქართული ფსიქოანალიტიკური სივრცის მიერ და ჩვენ ფიქრობთ რომ ფსიქოანალიზი შესაძლებელი არ არის თუკი თუკი ჩვენ არ ვითვალისწინებთ ისტორიულ, კულტურულ, სოციალურ ასპექტებს სუბიექტის ფსიქიკურ ცხოვრებაში, ამიტომ შეიძლება ითქვას, რომ ფსიქოანალიტიკური ასოციაციის მიერ ორგანიზებული კონფერენცია შეიძლება ეხებოდეს ისტორიას და კაცობრიობის განვითარების უმნიშვნელოვანეს ეტაპებს, რომელზეც დღეს ჟან კრისტოფ სალადენი გვესაუბრება. აგრეთვე გავაკეთებ ერთგვარ ანონს შემდეგი ჩვენი აქტივობების, ესე იგი ესე იგი ორ შაბათს 7 მაისს 18 საათზე, ესე იგი საღამოს 6 საათზე წაიკითხავს ლექციას ბატონი ოლივიე დუვილი, რომელსაც ის მიუძღვნის ნარცისიზმის საკითხს ფსიქოანალიზში. ეს არის ესე იგი 6 საათზე ილიას უნივერსიტეტში, აუდიტორია E207. მეორე ლექცია, აგრეთვე რომელსაც ოლივიე დუვილი წაიკითხავს, ეს არის 8 მაისს 101 ა აუდიტორიაში და აგრეთვე თემა არის ნარცისიზმი. ანუ ფაქტიურად ორი ლექცია ერასმუს პლუსის, ასე ვთქვათ, თანამშრომლობის ფარგლებში დიდროსა და ილიას უნივერსიტეტის თანამშრომლობის ფარგლებში, რომელიც გამყარებულია ფინანსურად ერასმუსის მიერ, ბატონი ოლივიე დუვილი ილაპარაკებს ნარცისიზმს. და 5 შაბათს 10 მაისს 18 საათზე გვექნება კონფერენცია, რომელსაც წარუძღვება ქალბატონი კატრინ სალადენი და აგრეთვე ოლივიე დუვილი. კატრინ სალადენის თემა არის ფრანსუაზ დოლტოს შემოქმედებაში უმნიშვნელოვანესი კონცეფტი, როგორც არის სხეულის არაცნობიერი ხატი და ოლივიე დუვილი ისაუბრებს პარანოიაზე. ამჯერად მოუსმინოთ ძალიან საინტერესო, რომ მე ტექსტს უკვე ვიცნობ ნაციბობრივ, მოხსენებას ბატონი ჟან კრისტოფ სალადენის, რომელსაც ჰქვია რელიგია და ჰუმანიზმი ძმათა მკვლელობის ისტორია. გამარჯობა ყველას. Bonjour à tous. მოგესალმებით ყველას. Je suis très honoré de parler ce soir dans la plus ancienne université de Géorgie. Et je remercie particulièrement les organisateurs de cette conférence, M. Shalva Maminashvili, ainsi que les professeurs de cette université qui m'ont aidé de leurs conseils, Mzaro Dorturishvili, Ketevan Gurchiani, Bella Tsipouria et même Tina Mamatsashvili, qui n'est pas là ce soir parce qu'elle est en France encore.
Мен მინდა მადლობა გადავუხადო მოახსენო ყველა იმას, ვინც დამეხმარა და რჩევა მომცა ამ საღამოს გამართვისათვის. ქალბატონ პროფესორებს, ქალბატონ ზაღოდოხტურიშვილს, ქეთევან ურჩიანს, თინა მამაცაშვილს და ასევე გიგა მამიაშვილს პირველ რიგში. Je vais ce soir vous présenter une synthèse de mes recherches sur un moment essentiel de l'histoire de la pensée, qui est la naissance de l'humanisme. Mais je vais l'aborder sous un angle particulier. Comment les humanistes ont réussi à ouvrir la pensée occidentale à la critique, donc à la science, malgré la violente résistance de l'Église catholique. Am temas განსაკუთრებული კუთხით მიიბუდგები, თუ როგორ შეძლეს ჰუმანისტებმა დასავლური აზროვნების გახსნა კრიტიკისადმი, მაშასადამე მეცნიერებისათვის კათოლიკური ეკლესიის მწვავე წინააღმდეგობის მიუხედავად. Je montrerai que cette bataille s'est déroulée sur le terrain des langues et de la culture antique. შევეცდები დაგანახოთ, რომ ეს ბრძოლა, რომელიც ენებისა და ანტიკური კულტურის ველზე მიმდინარეობდა, დღემდე გრძელდება. Et que cette bataille est loin d'être terminée. ეს ბრძოლა კვლავ გრძელდება. Je vais l'aborder à partir de trois questions. Ამ მოვლენებს სამი საკითხის ირგვლივ, სამი საკითხიდან გამომდინარე შევეხები. Première question: pourquoi la Renaissance? Პირველი კითხვა: რატომ რენესანსი? Deuxième question: quel combat? მეორე კითხვა გახლავთ: რა ბრძოლები? Et troisième question: quel héritage? მესამე კითხვა გახლავთ: რა მემკვიდრეობა? On pourrait aussi dire simplement 1 avant, 2 pendant, 3 après. შესაძლოა უფრო მარტივადაც თქმა: გაერთიანების მეშვეობით, წინა პერიოდი, აქტიური პერიოდი და შემდგომი პერიოდი, მომდევნო. Première partie: Renaissance de quoi? პირველი ნაწილი გახლავთ: რისი რენესანსი კითხვა. Il faut préciser d'abord que en Europe, Renaissance, la Renaissance dont je vais parler, n'a pas eu lieu en même temps qu'elle a eu lieu en Géorgie. დასაწყისში ვის დავაზუსტოთ, რომ ევროპასა და საქართველოში რენესანსი, რომელზედაც ვისაუბრებ, განსხვავებულ დროს განვითარდა. Chez vous, en Géorgie, on désigne comme l'âge d'or ou la Renaissance le temps du roi David le constructeur, de Rustaveli et de la reine Tamar. თქვენთან ოქროს ხანას და რენესანსს უწოდებენ მეფე დავით აღმაშენებლის, რუსთაველისა და თამარ მეფის ეპოქას. Et cette période s'est terminée brutalement avec les invasions mongoles au milieu du XIIIe siècle. Ეს პერიოდი, რომელიც უეცრად შეწყდა მე-13 საუკუნეში მონღოლთა შემოსევების შედეგად. Alors que en Europe, la Renaissance a commencé beaucoup plus tard. Par exemple, le premier professeur de grec qui a enseigné en Italie à Florence l'a enseigné au moment où Tamerlan détruisait Tiflis, au début du XVe siècle. Donc c'est 200 ans plus tard, presque 300 ans plus tard. Ევროპაში რენესანსი ბევრად უფრო გვიან დაიწყო. პირველი მასშტაბებელი ბერძნულ სასწავლე და ფლორენციაში, როდესაც ტამერლანი თბილისის მიწასთან ასწორებდა მე-15 საუკუნის დასაწყისში. Ismis. Le personnage central de cette histoire est un moine. Am istoriis mtavari personashi gakhlavt Beri. Il est né il y a plus que 500 ans aux Pays-Bas. Is 55-ze meti tslis tsin daivada Hollandiashi. Il a vécu longtemps en France, en Angleterre, en Italie et enfin en Suisse où il est mort. იგი დიდხანს ცხოვრობდა საფრანგეთში, ინგლისში, იტალიასა და შვეიცარიაში, სადაც გარდაიცვალა კიდეც. Il a commencé obscurément, mais il a fréquenté les plus grands souverains de son temps, tels que
Henri VIII d'Angleterre, François Ier de France, Charles V, l'empereur germanique, et même le pape Léon X. Man parulat daitsqo moghvazeoba, magram Evropis qvelaze dit suverenebtan dadioda, rogorebits iqnen Henri Merve, François Pirveli, Charles Le Quenny, da papi Léon Meatetski. Vous avez bien sûr reconnu le célèbre Erasme de Rotterdam, celui du programme Erasmus, grâce auquel vous pouvez aller faire des études à Paris 7, Denis Diderot. Bien. En Géorgie, c'était l'époque du roi Constantin II et de la Despina Khatun, la princesse grecque Théodora, qui fut la grand-mère du premier shah de Perse, Ismaïl. საქართველოში ეს გახლდათ ეპოქა მეფე კონსტანტინე მეორისა და ბერძენი მეფის ასულის თეოდორასი დესპინა ხათუნის, რომელიც სპარსეთის მეფის შაჰის ისმაილის ბებია იყო. C'était le temps de la grande expansion des Turcs, le temps où le sultan Mehmed II a conquis les royaumes grecs de Constantinople et de Trébizonde. Ეს თურქების დიდი ექსპანსიის დრო იყო, როდესაც სულთანმა მეჰმედ მეორემ ბერძნული სამეფოები კონსტანტინოპოლი და ტრაპიზონი დაიპყრო. Quelques mots sur la vie de mon héros. Რამდენიმე სიტყვით მოგახსენებთ ჩემი გმირის ცხოვრებას. Erasme était le fils naturel d'un prêtre. Erasme ერთი მღვდლის უკანონო შვილი, ნაბუშარი იყო. Mais je vais vous expliquer cette triste histoire un peu romanesque. Agirsnit am sevdian romantikul istorias. La jeune Marguerite est amoureuse d'un garçon. Akhogazrda gogona Margarita ert bichshia sheqvarebuli. Mais son père lui interdit de l'épouser. Magram mama tsolad gaqolas ugrzalavs. Le garçon, désespéré, se fait prêtre. Imedgatsruebuli bichis sats Margarita khizneba da mghlad mghvdlad aghiqvatseba. Quand il revient au pays, il apprend que Marguerite est enceinte de lui. Ils élèvent ensemble l'enfant qui est bâtard et lui donnent une bonne éducation. Mais les parents meurent de la peste quand l'enfant est adolescent. Magram mshoblebi mshoblebi shavi ch'irit kudebian rodesats igi mozardia. Alors la famille le place dans un couvent sans doute pour récupérer l'héritage. Ojakhi ki mas monastersi shiagzavnish savaraudot memkvidroobis dasapatoroneblat. Il reste dans le couvent et devient prêtre. Igi am monastère Chicherba dam ik mghdelits kirteba. Mais très vite, devenu adulte, il réalise qu'il ne supporte pas cette vie. Magram maleve rogorc ki srulzlovanebas aghtsebs khudeba rom veregueba am gorchkhovrebas. L'enfermement, le régime alimentaire, l'obéissance aveugle au supérieur, mais il est trop tard. Ვერეგუება ამ გარცხოვრებას, ჩაკეტილობას, კვების რეჟიმს, ზემდგომებისადმი ბრმა მორჩილებას, მაგრამ უკვე გვიანღა. Il a prononcé ses vœux, il devra y obéir toute sa vie. Მან უკვე ფიცი დადო და მთელი ცხოვრება უნდა დაემორჩილოს მას. Il voyagera à travers l'Europe, toujours sous la menace d'être ramené de force dans son couvent en Hollande. მთელს ევროპაში იწყებს მოგზაურობას, მუდმივი მუქარის ქვეშ, რომ ძალით დააბრუნებენ მონასტერში, ჰოლანდიაში. Il n'obtiendra du pape la dispense de porter l'habit religieux qu'à l'âge de 50 ans. Რომის პაპი მას სასულიერო სამოსის ტარებისაგან ანთავისუფლებს მხოლოდ 50 წლის ასაკში. Comme récompense pour avoir traduit le Nouveau Testament du grec en latin. ახალი აღთქმის ბერძნულიდან ლათინურად თარგმანისათვის. Vous allez me demander, mais pourquoi a-t-il été autorisé à quitter son couvent pendant si longtemps? ალბათ მკითხავთ, რატომ დარჩეს მას ნება ამდენი ხნით მიეტოვებინა თავისი მონასტერი? La réponse, c'est
parce qu'il était ce qu'on appelle maintenant un enfant surdoué, notamment pour les langues et particulièrement pour le latin. Cela lui a permis de devenir très vite secrétaire d'un évêque. Puis d'aller suivre à Paris des études de théologie. Puis de devenir pédagogue de fils de famille noble. Et enfin, conseiller des rois. Ses contemporains le nommaient le prince des humanistes. Je dois maintenant préciser dans quel sens j'utilise le terme humaniste. Ce mot est souvent compris comme un équivalent d'humanité ou de bienveillance. Donc, dans un sens moral. Mais à l'époque d'Erasme, c'était surtout un terme technique. Un humaniste, humanista en italien, c'était un professeur de langue latine. D'ailleurs, quand il se présentait lui-même, Erasme ne se qualifiait pas d'humaniste, mais de poète. Et nous verrons que ce terme est essentiel. Un humaniste se reconnaissait à deux traits de caractère. Son amour des langues antiques et sa haine des théologiens. Et les deux choses sont étroitement liées. Commençons par l'amour des langues. En Europe, au Moyen Âge, il existait dans chaque pays deux langues. Une langue commune, telle que le français, l'allemand, l'espagnol, etc. Parlée par la majorité de la population et qui variait considérablement d'une région à l'autre. Mais il existait une autre langue, tout à fait différente, mais unique, la langue savante. Et c'était le latin, utilisé dans leur vie professionnelle par les juges, les médecins, les étudiants et leurs professeurs, mais surtout par les prêtres et les moines, c'est-à-dire les gens qu'on nomme aujourd'hui des intellectuels. La première langue, la langue maternelle, était rarement écrite. Et elle évoluait sans cesse, divisée en innombrables dialectes régionaux. Elle était méprisée et laissée au peuple illettré. La seconde, au contraire, la langue des lettrés était fixe. On l'étudiait,
et on la lisait dans des livres que l'on recopiait scrupuleusement depuis des siècles. Amenas salobdnen, mase kitkhulobdnen tsignebs, romlebsats gulmodginebit itsertnen saukuneebis ganmavlobashi. Elle avait un statut supérieur parce qu'elle était la langue de l'Église catholique romaine, de sa liturgie et de ses textes sacrés. Იგი უმაღლესი სტატუსით სარგებლობდა, რადგან რომანული კათოლიკური ეკლესიის მისი ლიტურგიისა და საკრალური ტექსტების ენა გახდა. Le dimanche, le prêtre disait la messe en latin et les fidèles lui répondaient en latin. Შაბათ დღეს მღვდელი მესას ანუ წირვას ლათინურად ატარებდა, მას მორწმუნეები ლათინურად პასუხობდნენ. Mais la plupart du temps, ni l'un ni les autres ne comprenaient un seul mot de ce qu'il disait. On savait bien qu'à l'origine, la Bible avait été écrite en hébreu et les évangiles en grec, mais ces deux langues avaient totalement disparu d'Europe, sauf l'hébreu chez les rabbins juifs. ცნობილი იყო, რომ თავდაპირველად ბიბლია ებრაულ ენაზე იყო დაწერილი, ხოლო ევანგელე ბერძნულზე, მაგრამ ეს ორი ენა სრულად გაქრა ევროპაში, გარდა ებრაელისა, ებრაელ რაბინთა შორის. Parlons maintenant du deuxième caractère des humanistes, la haine des théologiens. Ვილაპარაკოთ ახლა ჰუმანისტების მეორე დამახასიათებელ შტრიხზე, ვისაუბროთ თეოლოგების მიმართ სიძულველზე. Pour la comprendre, il faut revenir sur la société européenne médiévale. Ამის გასაგებად უნდა დავუბრუნდეთ ევროპის საზოგადოებას შუა საუკუნეებში. Si les nobles dominaient le peuple, ce n'était pas seulement grâce à leurs armes. Თუკი დიდგვაროვნები დომინირებდნენ ხალხზე, ეს მხოლოდ მათი იარაღის გამო არ ხდება. Mais c'était aussi grâce au soutien de l'Église, car obéir au prince, c'était obéir à Dieu. Ამის მიზეზი ეკლესიის მხარდაჭერაც არის, რადგან დაემორჩილა უფლისულს, ნიშნავს დაემორჩილა უფალს. Et cette obéissance était entretenue et justifiée par un système très solide. Ამ დაქვემდებარებას ამყარებს მტკიცე სისტემა და ამართლებს ამავდროულად მას. Qui connaissait la volonté de Dieu? Ვისთვის იყო ცნობილი ღვთისნება? Les prêtres, sous le contrôle de leurs évêques, et les moines, sous le contrôle de leurs abbés. Episkoposებისათვის, რომლებიც ექვემდებარებოდნენ, ეპისკოპოსებს დაქვემდებარებული მღვდლებისათვის და ბერებისათვის, რომლებიც თავიანთ აბატებს ექვემდებარებოდნენ. Mais surtout ceux qui connaissaient la volonté de Dieu, c'était ceux qu'on appelait les théologiens, qui dépendaient eux-mêmes en dernier recours du pape de Rome. ვინასწავლიდა დოქტრინას ეპისკოპოსებსა და აპატებს თეოლოგები, რომლებიც თავის მხრივ უშუალოდ არიან დამოკიდებულები რომის პაპზე. Et d'où venaient ces théologiens? Საიდან მოდიოდნენ თეოლოგები? Ils venaient des facultés de théologie, la plus célèbre étant celle de Paris, la Sorbonne, mais aussi d'Oxford en Angleterre, de Salamanque en Espagne ou de Cologne en Allemagne. Თეოლოგიის ფაკულტეტებიდან ყველაზე ცნობილი მათ შორის პარიზის Sorbonne-ის უნივერსიტეტის, ასევე Oxford-ის, Salamanque-ისა და Cologne-ის. Les théologiens avaient la lourde charge de définir les dogmes, les vérités de la religion. თეოლოგებისათვის მძიმე ტვირთი დოგმატების, რელიგიის ჭეშმარიტებათა დეფინიცია იყო. Ils le faisaient en s'appuyant sur deux outils principaux. ამას კი ორ ძირითადი იარაღის მეშვეობით ახორციელებდნენ. Un système de controverses très élaboré, emprunté à Aristote, qu'on appelait la scolastique. Ეს გახლავთ არისტოტელესეული დაპირისპირებათა დახვეწილი სისტემა, რომელსაც სკოლასტიკას უწოდებდნენ. Et une langue latine qu'ils espéraient contrôler totalement. Და ლათინური ენა, რომელსაც მათი აზრით სრულად აკონტროლებდნენ. Mais malheureusement, le latin est une langue très ambiguë et qui peut facilement être mal comprise. Magram samtsokharod latinuri metod bundovaniena da advilad advilia misi vergageba bolonde. Pour donner un exemple, la même phrase latine, dico te posse vincere romanum imperium, peut signifier je dis que tu peux vaincre les romains aussi bien que
Je dis que les Romains peuvent te vaincre. C'est-à-dire exactement le contraire. Magalitisatvis latinuri praza dicote posse vincere Romanum imperium sheizleva nishnavdes me vambobrom shen sheizlia damarsxo romaelebi da aseve igive praza sheizleva nishnavdes me vambobrom romaeleb sheuzliat sheni damarsxeba. Cet exemple n'est pas anecdotique parce qu'il a été utilisé par Cicéron, par Quintilien et par saint Augustin. Ეს მაგალითი არც თუ მნიშვნელოა, რადგან მას იყენებს ციცერონი, კვინტილიანე და ნეტარი ავგუსტინე. Leur troisième outil était la lecture et le commentaire des textes sacrés qu'ils lisaient en latin. მათი მესამე იარაღი წმინდა ტექსტების ლათინურ ენაზე კითხვა და მათი კომენტირება იყო. Leur souci principal à ces théologiens était d'éviter les hérésies dues à de mauvaises interprétations des textes. Mati umtavresi amutsana iqo tavi aeridebinat eresisatvis rats tekstebis uzusto interpretatsias axda tan. Ils essayèrent donc de rendre le latin univoque, ce qui signifie un concept égale un mot égale une chose. Tsdilobdnen latinuri ena ertmnishnolovnad ektsiat rats nishnavs erti konsepti shesatqisi erti sitqva udris ert raimets. Les universités, créées au XIIIe siècle sous le contrôle des papes, nous sommes à l'époque de la reine Tamar, les universités éliminèrent donc la poésie de leurs enseignements. მეცამეტე საუკუნეში, ანუ საქართველოში თამარ მეფის ეპოქა, რომის პაპის კონტროლის ქვეშ დაარსებული უნივერსიტეტები სასწავლო პროგრამიდან იღებენ პოეზიას. Pour les théologiens, tout énoncé devait être établi comme vrai ou faux, sans compromis possible. Teologebisatvis qoveli tsinadadeba unda qopiliqo ceshmariti an qalbi kompromisis gareshe. La moindre métaphore risquait d'introduire l'ambiguïté dans le discours, donc le doute dans les esprits. Sum tirem metaforasat shezlo bundovaneba tsarmoekmena anu ejvi aghezra gonebashi. Le latin de l'Église catholique s'appauvrit ainsi et se stérilisa. Enfin, les facultés de théologie contrôlaient l'Inquisition. Véritable police des âmes créée pour extirper la perversité des hérétiques, c'était le terme. Skakhldat sulebis namdvel politsias utsodebdnen rom romlebits akontrolebdnen romlebits heretikostagan borotebis gansadevnat sheikmna. Les facultés de théologie eurent ainsi le pouvoir d'interdire tout enseignement ou toute publication qu'elles estimaient dangereuse pour la religion, donc pour leur pouvoir. Ამგვარად თეოლოგიური ფაკულტეტების ხელში აღმოჩნდა ძალაუფლება, აი კრძალად ყველა ის სწავლება ან პუბლიკაცია, რომელსაც რელიგიისათვის საშიშად მიიჩნევდნენ. L'Église catholique en vain a contrôlé toute la vie intellectuelle de l'Occident. კათოლიკური ეკლესია დასავლეთის მთელი ინტელექტუალური ცხოვრების გაკონტროლებამდე მივიდა. Cette domination arrangeait les rois et les princes. Ეს დომინაცია აწყობთ მეფეებსა და უფლისწულებს, სამეფო ოჯახებს. Il déléguait la police des âmes à l'Église et lui garantissait en échange une situation économique très confortable. Ისინი მიავლენდნენ სულთაპოლიციას ეკლესიაში და სამაგიეროდ მეტად კომფორტული ეკონომიკური მდგომარეობის გარანტიას აძლევდნენ. Notamment les revenus des terres et les exemptions d'impôts. Kerzot ki rogorits iqo mamulebidan sam mamulis mitsebidan shemosavlebze khelzudo tsudoma da begarebisakan gantavisupleba. Dans la pratique, cet équilibre des pouvoirs était négocié en permanence car le pape pouvait refuser de couronner un roi qu'il jugeait trop indépendant et même le déclarer hérétique. Რეალობაში ძალაუფლების ამგვარი გადანაწილება მუდმივ მოლაპარაკების საგანი იყო, რადგან პაპს შეეძლო უარი ეთქვა გვირგვინის დადგმაზე, თუკი მეფეს ზედმეტად დამოუკიდებლად ან სულაც ერეტიკოსად მიიჩნევდა.
Le roi, de son côté, pouvait refuser de faire exécuter un jugement de l'Inquisition pour obliger le pape à nommer un évêque ou un abbé de son choix. Mais parce que l'Inquisition mire gamot anel ganachenis axrule baze rom papisatwis episkoposadan abatat sakutare kandidatis danishuna moetkhova. Quelle lecture était autorisée? Risiki kitkva iqo nebadartuli, ra tipis literaturis kitkva iqo nebadartuli. Surtout des livres de piété, des contes et des vies de saints. Განსაკუთრებით ღვთისმსახურების ლიტურგიული ლიტერატურა, თქმულებები და წიგნები წმინდანთა ცხოვრების შესახებ. Les nobles adoraient bien sûr les grands romans d'amour ou de chevalerie qui glorifiaient leurs ancêtres. დიდგვაროვნებს სასიყვარულო და სარაინდო რომანები ხიბლავდათ, სადაც მათ წინაპრებს ადიდებდნენ. Et la plupart des gens se satisfaisaient de cette situation parce que le monde leur semblait fermé et rassurant. Umravlesoba kmaqopili iqo amdgomareobit, ratkan kveqana dakhurulat da datsulat echvenebodat. La critique ne pouvait être inspirée que par le diable. Kritika ki mkholod eshmakiskan tu iknebodo shtagonebuli. La plupart des gens, sauf les humanistes. Ase khteboda umravlesobisatvis garda humanistebisatvis. Les plus savants d'entre eux, des Italiens la plupart, protestèrent vigoureusement contre le monopole des théologiens sur la langue savante. Matchoris qualaze ganstavulebma, diritadat italielebma, mzaprat gaprotestes teologebis mier latinuri enis monopolizatsiam. Et ils dénoncèrent ce qu'ils appelaient la barbarie du latin scolastique. Da scolastori latinuri segret zodebuli, rogorc amas uzodebnen barbarosoba amkhiles. Leur principal argument était qu'il avait existé longtemps avant le christianisme une immense littérature en latin et en grec qui avait fait la gloire de l'Empire romain. Matim tavari argumenti iqo is rom kristianobamde bevrad adre arsebobda udidesi literatura latinur da berdznu enazets. Mais de cette littérature, il ne restait que des bribes, tout comme des autres arts tels que l'architecture, la peinture ou la sculpture. Ramats moutana dideba romis imperias, magram literaturisagan iseve rogorc khelovnebis sva dargebisagan rogorc aris arkhitektura, mkhatroba, skulptura, tsireodeni nashtebi gadarcha. On pouvait encore voir dans de nombreux pays d'Europe les ruines imposantes d'amphithéâtres, d'aqueducs, de colonnes, de portiques couverts d'inscriptions que personne ne comprenait. Ევროპის მრავალ ქვეყანაში ჯერ კიდევ შეიძლებოდა გენახათ ამფითეატრების, აკვადუკების, კოლონებისა და ყველასათვის გაუგებარი წარწერებით დაფარული პორტიკების შთამბეჭდავი ნანგრევები. Mais au XIVe siècle, il n'existait plus en Occident aucun manuscrit de l'Iliade ni de l'Odyssée d'Homère. Მაგრამ მე-14 საუკუნეში დასავლეთში აღარ არსებობდა ჰომეროსის ილიადისა და ოდისევსის აღარც ერთი ხელნაწერი. Et même s'il y en avait eu, personne n'aurait pu les lire car personne ne savait lire le grec. Და რომც ყოფილიყო, ვერავინ წაიკითხავდა, რადგან აღარავინ იცოდა ბერძნული, ბერძნულად კითხვა. D'où venait cette amnésie culturelle? საიდან წარმოიქმნა ასეთი კულტურული ამნეზია? Pour le comprendre, il faut remonter d'un millénaire plus ancien. Lorsque l'Église devint la religion officielle de l'Empire romain, par décision de ses empereurs, c'est-à-dire à partir du 5e siècle, l'une de ses tâches les plus urgentes fut de faire disparaître toute la culture polythéiste dans laquelle les pères de l'Église avaient été élevés. Როდესაც ეკლესია იმპერატორთა გადაწყვეტილების რომის იმპერიის მთავარ რელიგიად იქცა, ანუ მე-5 საუკუნის შემდეგ, მის ერთ-ერთ საშურმიზნად იქცა მთელი პოლითეისტური კულტურის გაქრობა, რომელზედაც იყვნენ აღზრდილები ეკლესიის მამები. Comment témoignent les œuvres d'Augustin, de Jérôme, de Jean Chrysostome et de tant d'autres. Როგორც ამას მოწმობს ავგუსტინეს, იერონიმეს, იოანე ოქროპირის, ქრიზოსტომის და სხვათა ნაშრომები. 3 siècles plus tard, les successeurs de Mahomet
n'agiraient pas autrement, les témoins de ce qu'ils appelaient la Jahiliya, c'est-à-dire l'époque païenne, devaient être extirpés de la surface de la terre. Pour imposer durablement la nouvelle religion comme la seule vraie, il fallut logiquement démolir les innombrables temples et lieux de culte païens, notamment les pèlerinages qui attiraient les populations de tout l'Empire. Ახალი რელიგიის როგორც ერთადერთი ჭეშმარიტი და რწმენის თავსმოსახვევა საჭირო გახდა, რაც ლოგიკურიც არის, განადგურებული ყო უამრავი ტაძარი და წარმართული კულტის კერა, კერძოდ კი მომლოცველობა, პილიგრიმობა, რომელიც ასე იზიდავდა იმპერიის მთელ მოსახლეობას. Les dieux furent qualifiés de diables et remplacés par les nouveaux saints chrétiens. Mais on détruisit aussi les gymnases, lieux de pédérastie notoires. Et les stades où l'on rendait hommage à la beauté des corps des athlètes nus. Da stadionebi, sadats pativs miagebdnen atletebis shishvelis kheulebis silamazres. Enfin, on brûla les bibliothèques qui faisaient la fierté des cités romaines, car leurs livres chantaient la gloire des anciens dieux. Da bolos daqves romauli khalakebis samqo bibliothekebi, radgan ik datsuli tsignebi khotpas askhamdnen zvel khtaebebs. Les poèmes d'Homère racontait les aventures obscènes des dieux et des héros de la mythologie. Homerosis poemebi ghmertebisa da mitologiuri gmirebis gaxtnel tavgadasavlebs aghtsertnen. Et les tragédies représentaient sur scène les abominations de personnages pervers, sanguinaires, sadiques et incestueux, voire anthropophages. Ხოლო ტრაგედიებში პერვერსიული სისხლის მსმელი სადისტური ინცესტური და ანთროპოფაგიური პერსონაჟების შემაზრდელი სცენები იდგმებოდა. Un exemple entre mille, Médée, la célèbre magicienne, fille du roi Aïétès de Colchide, lubrique, empoisonneuse, fratricide et infanticide, mais figure essentielle du théâtre d'Euripide. Uamravidan erti magalitis dasakheleba sheizleba Medea magiuri zalis mkone Kolchidis mepis Aietis asuli avkhortsi mkuleli zmisa da shvilebis mkuleli magram Euripides teatris mtavresi figura. À partir du milieu du XIVe siècle, les humanistes entreprirent la difficile reconquête de la culture antique perdue. Je vais l'illustrer par sept batailles menées par sept humanistes. მე-14 საუკუნის შუა პერიოდიდან ჰუმანისტებმა დაკარგული ანტიკური კულტურის დაბრუნების რთული ეტაპი წამოიწყეს. საილუსტრაციოდ, შვიდი ჰუმანისტის მიერ წამოწყებულ შვიდ ბრძოლას შევეხები. Première bataille, Homère et Pétrarque. Პირველი ბრძოლა, ჰომეროსი და პეტრარკა. Bon, je vais faire plus court parce que c'est si je raconte tout, on n'aura pas la fin. Alors, le célèbre poète italien Pétrarque rêvait d'égaler Virgile et Homère. Ცნობილი იტალიელი პოეტი პეტრარკა ცდილობდა გათანაბრებოდა ვირგილიუს და ჰომეროს. Mais il pouvait lire Virgile, mais il ne pouvait pas lire Homère parce qu'il n'avait aucun manuscrit d'Homère en Italie. Მაგრამ მას არ შეეძლო ჰომეროსის წაკითხვა, ვინაიდან არანაირი ხელნაწერი არ არსებობდა. Il a réussi à se faire envoyer un manuscrit d'Homère par un ami de Constantinople. Man shetlo megobristvis Konstantinopolidan etkhova ro gamoegzavas, stkhova mas ro gamoegzavna originali, khelnatseri. Et quand il a reçu le manuscrit, il a écrit à son ami.
C'est le plus beau jour de ma vie, car j'ai Homer devant moi, je peux le toucher. Mais c'est le pire jour de ma vie, parce que je ne peux pas en lire un mot. Deuxième bataille. Meore brzola. Les dieux païens et Bokas. Le autre poète du 14e siècle, Bokas, est très célèbre pour avoir écrit le Décaméron. Lui, il a réussi à faire venir un grec qui lui a commencé à lui traduire Homère. Man miartia imas rom chamoiqvana berzeni megobari romelits romelmats mas mistvis targna Homerosi. Alors Bokas a demandé à ce grec de lui expliquer la mythologie grecque. Da Bokachom mas tkhovnit mimarta ro maixsna mistvis berznuli mitologia. Et il a écrit un livre énorme qui s'appelle la généalogie des dieux païens. Amishedegat Bokachom zalyan mskhultaniani nashromi datsera tsarmartuli gmertebis genealogia. C'était un livre manuscrit, c'était avant l'imprimerie, tout ça. Hein. Bon. Ce livre a eu énormément de succès chez les poètes, chez les artistes, parce qu'ils y trouvaient une inspiration pour leurs œuvres. Mais il a été immédiatement dénoncé à l'Inquisition parce qu'il faisait l'apologie, sous prétexte qu'il faisait l'apologie des dieux païens. Magram ratkmaunda eklesiamats ar daaqovna da Bokachos ereshi dastes brali da apologiashi. Troisième bataille. Mesame brzola. Platon et Vissarion. Platoni da Vissarion trapizoneli. C'est une affaire qui s'est passée au milieu du 15e siècle. Es gakhlavt ambavi romelits 15 saukunis shua periodshi moxta. Au moment du concile de Florence. Florentiis concilium krebis momentshi. Au cours duquel a été signée la fameuse réunification de toutes les églises catholiques et orthodoxes. Romelis drosats katolikuri eklesiebis gaertianebis dokumentis moezera kheli. Je crois qu'il y avait même des métropolites géorgiens. Mais ils se sont enfuis en courant. Ils sont partis en courant parce que c'était, ils ne voulaient pas signer. Je suis pas sûr de l'histoire. Mais il y avait un grand humaniste grec, Vissarion de Trébizonde. Qui lui a signé la réunification des églises. Mais du coup, il a été chassé de Grèce par le reste des prêtres orthodoxes. Magram orthodoxim khudlebis mieris gaagdes orthodoxs mamkhudlebma isini. Alors, qu'est-ce qu'il a fait, Vissarion? Il est venu en Italie. Il est devenu cardinal. Et il a apporté avec lui toutes les œuvres de Platon en grec. Et il a enseigné Platon en Italie. Et comme vous savez, l'enseignement de Platon, c'est la base de la science. Quatrième bataille. La philologie et Lorenzo Valla. Alors, c'est une histoire très curieuse. Un jeune humaniste italien découvre au Vatican, dans la bibliothèque du Vatican, un manuscrit soi-disant écrit par l'empereur Constantin. Écrit en latin. Hein. Et dans ce texte, l'empereur Constantin
donne son empire à l'évêque de Rome de l'époque. Am documenti tuit Romaelilma imperatorma Constantinem titcos de Romis episcopos uboza sacutari imperia. Alors évidemment, depuis tous les papes de Rome au Moyen Âge disaient, nous avons la preuve que c'est nous qui sommes les successeurs des empereurs romains. Da anche am periodidan moqolebuli quella Romis papi ambobda ro chven vart memkvidreebi. Alors le jeune Lorenzo Valla a étudié le manuscrit. Et il a démontré très facilement que ce texte c'était un faux. Et qu'il avait été écrit sans doute au temps de Charlemagne, c'est-à-dire au temps chez vous d'Achot Curapalati. Et ensuite, Lorenzo Valla a fait une deuxième chose, alors là, encore plus dangereuse. Il a demandé à Vissarion un manuscrit grec du Nouveau Testament. Et il a montré que les traductions en latin que l'Église catholique utilisait avaient des erreurs presque à chaque ligne. Ce qui m'amène à la cinquième bataille et à Erasme, de nouveau. Eh bien, Erasme a continué ce qu'avait commencé Lorenzo Valla et il a lui-même fait une nouvelle traduction du Nouveau Testament du grec au latin. Et dans sa traduction, il a dans beaucoup d'endroits changé le texte que l'Église catholique utilisait dans sa liturgie. Da ayam tekstshi soret bevri adgili man shetsvala romelsats katolikuri eklesia tavis liturgiashi iqenebda. Réaction immédiate. Rasats moqva maleve reaktsia. On est en 1516. Es gakhlavt 1516 tseli. Des prêtres et des moines montent en chaire dans les églises. Mrudlebi da episkoposebi adian katedraze. Et ils disent, il y a un hérétique là-bas en Suisse qui dit que notre Bible est fausse. Donc, sacrilège absolu. Et jusqu'à la fin de sa vie, Erasme a été poursuivi par l'Inquisition. Alors, il a réussi à se cacher. Enfin, se cacher, non, il ne se cachait pas, mais il a réussi à se réfugier en Suisse, dans des villes où l'Inquisition n'avait pas le droit d'entrer. Alors, les moines étaient d'autant plus énervés contre lui qu'il avait publié un petit livre très célèbre qui s'appelle L'éloge de la folie, dans lequel il représentait les moines comme des grossiers personnages obsédés sexuels et stupides. Berebi mas shemdeg upro gamzvinvardnen mis tsinaagmdeg Erasmis tsinaagmdeg rats mat shesakheb 5 tslit adre sulel skeba eses ari sastiki satiruli natsarmoebi romelis man shekhna sadat mat ukhesh uvits adamianebat moixseniebda personazhebat. Sixième bataille. Oui, un rochelin. Un ami d'Erasme, un grand humaniste aussi, est venu dire publiquement, même publier des livres, pour dire que pour dire qu'il ne fallait pas brûler les livres des Juifs. Parce que vous savez qu'une des grandes activités de l'Inquisition en Europe,
À cette époque-là. Mais dans quoi nous garçons et patron inquisitifs dirait à des sacmiens au bas mais pas qu'à l'Europe à Chicago. C'était d'expulser les Juifs des pays catholiques et de détruire leurs livres, notamment le Talmud et la Kabbale. Est-ce qu'à cette quand devenu hébreu le bissa catholique quoi qu'on ait bien dans mati littératoris d'atual Talmudisa de Kabbalas. Voilà. Et cet humaniste est venu dire non seulement il ne faut pas brûler les livres des juifs, mais il faut que les prêtres et les moines étudient l'hébreu pour étudier le Talmud et la Kabbale pour comprendre le sens profond de la Bible. Alors lui aussi a eu affaire, alors là il a eu des vrais procès avec l'Inquisition. Il n'a pas été brûlé lui-même parce qu'il était protégé par le pape de l'époque, qui était un humaniste. Mais il a eu de la chance. Et la septième bataille, elle est très connue, c'est celle de Luther, qui a utilisé le travail d'Erasme pour dire pour dire que la vraie religion chrétienne devait se fonder uniquement sur le texte de la Bible et du Nouveau Testament. Donc, évidemment, pas de sacrement, alors, pas de prêtre, pas d'évêque, pas de pape. Tout ça, c'est pas dans les évangiles. Voilà. Pas de moines. Pas de sacrement. Enfin, presque pas. Surtout pas de pèlerinage. Pas de culte des images, des icônes. Et vous savez que la moitié de l'Europe a suivi Luther, à peu près. Et l'Église catholique a dû abandonner tout le nord de l'Europe à la réforme protestante. Alors, moi, je dis que l'apparition de l'humanisme en Occident, ça a été un moment d'une lutte millénaire entre le christianisme et la culture païenne antique. L'humanisme, l'apparition de l'humanisme, ça a été un moment de la lutte millénaire entre la religion chrétienne et la culture païenne antique. Alors, à l'époque des humanistes, on a pensé qu'ils avaient la victoire. Parce qu'ils ont réussi à ramener une très très grande partie de la culture païenne, grecque et latine antique. Ce qui a permis le développement des sciences, parce que tous les grands scientifiques de l'Occident, que ce soit Copernic, Galilée, ou même Christophe Colomb, Christopher Kolumbitsky. Tous ces gens cherchaient à démontrer si les auteurs antiques avaient raison ou avaient tort. Voilà. Même en médecine, en biologie, en géologie, on étudiait les auteurs antiques. Grec et latin. Et on essayait de comprendre si ça marchait dans la réalité actuelle.
და ცდილობდნენ რომ შეედარებინათ და დაედასტურებინათ რამდენად ესადაგებოდა ეს რეალობას და აქტუალურ ახლანდელობას. Et ce que je veux montrer ce soir, c'est que cette lutte millénaire n'est pas terminée. Mais soret amis danakhveba minda tkentvis am sagamos rom es 1000 slovani omi ar aris damtavrebuli. Parce que à chaque siècle et même à chaque génération, il y a de nouveau des tentatives de vaincre, de combattre l'humanisme. D'ailleurs, alors je vais vous donner quelques éléments, quelques grands moments de ces batailles qui durent jusqu'à maintenant. Après la mort d'Erasme, au milieu du XVIe siècle, l'Église catholique a réuni un grand concile. Et a publié l'index des livres interdits, c'est-à-dire le catalogue. Donc le catalogue dans lequel il y avait évidemment Luther, mais il y avait à peu près tous les humanistes. C'est-à-dire que les imprimeurs n'avaient pas le droit d'imprimer de livres dont les auteurs étaient à l'index. Et on sait que toutes les conquêtes scientifiques se sont faites avec la résistance de l'Église catholique. On connaît bien sûr le procès de Galilée, qui est très célèbre. Mais il y a eu le même problème avec Newton, puis avec Darwin. Mais il y a eu une contre-offensive. Au temps des Lumières. Et les humanistes ont eu des descendants, surtout au XVIIIe siècle. Et jusqu'en Géorgie. Puisque c'est en 1709 que le roi Vartang VI a autorisé la première imprimerie à Tiflis. Et quelques années plus tard, en exil à Moscou, voilà, son fils, le prince Vachoucht, a écrit, enfin, il a publié l'histoire de la Géorgie. Et il a fait une préface qui dit quelque chose que je trouve très joli. Le sage stoïcien Pline dit que chaque heure non employée à la science est perdue. Brzeni stoikosi Plini ambobs rom qoveli saati romelits aretmoba metsnierebas dakargulia. Et un peu plus loin, il cite Socrate et Cicéron. Da chota upro shemdeg igi moix ase vtkvat moqavs citireps Socrates da Cicerons. Qui recommande de ne pas se contenter de philosophie et de théologie. Mais d'étudier les livres profanes et les sciences de la nature. Bon, je vais sauter l'histoire de toute l'histoire de Louis XIV, parce qu'il n'y a pas le temps. On a pensé qu'avec la Révolution française,
Les humanistes et les Lumières avaient gagné la partie. Საფრანგეთის რევოლუციის დროს მიაჩნდათ რომ ჰუმანისტებმა ასე ვთქვათ ბრძოლა მოიგეს რომ მათი საკითხი უფრო დაწინაურდა. Mais pendant tout le 19e siècle, მაგრამ მთელი 19 საუკუნის განმავლობაში l'église a essayé de reprendre possession. Ecclesia stilobda rom kulav daebrunebina zaloupleba. Et de contrôler la vie intellectuelle de l'Europe. Da Evropis intellektualur tskhovrebaze kontroli ganekhortsielebina. Et cependant les idées des Lumières se sont répandues jusqu'en Russie. Da amavdroulat ganmanatlebelta ეგრეთ წოდებული ლუმიერების იდეები რუსეთის იმპერიამდეც კი გავრცელდა. Je vous rappelle un chapitre très beau du dernier roman de Dostoïevski. Მე გაგახსენებთ დოსტოევსკის ბოლო რომანიდან ერთ-ერთ თავს, ძალიან ლამაზ თავს. Qui est l'histoire du grand inquisiteur. რომელიც ერთ-ერთი დიდი ინკვიზიტორის ამბავს ეძღვნება. Ça se passe à Séville au XVIe siècle. Jésus revient à Séville. Alors le grand inquisiteur le fait arrêter, le fait mettre en, et le met en prison. Et puis il va le voir pour lui dire, demain je vais te faire brûler. Და მიდის მისანახავად რომ უთხრა რომ უთხრას რომ ხვალ მას კოცონზე დაწვავენ. Parce que ton enseignement gêne l'église. Ვინაიდან მისი სწავლებები ხელს უშლის ეკლესიას. Parce que tu contestes les trois piliers de l'église. ვინაიდან შენ ასე ვთქვათ აკრიტიკებ და ეწინააღმდეგები ეკლესიის სამ ძირითად საყრდენს. Le miracle. Ça arrive, ça saoule. Le mystère. Ça idumlo. Et l'autorité. Ta autoritate. Avec lesquels l'Église maintient l'homme dans la soumission. Rorisimeshu obitats ecclesia imorchileps da tavis dakvemdebarebashi amqopebs adamias. C'est quelques années plus tard que Kilia Tchavchavadze formera le Pirveli Dasi. Soret ramdenime წლის მოგვიანებით ილია ჭავჭავაძე ქმნის პირველ დას. Je saute de nouveau un peu. La grande bataille suivante. Შემდეგი დიდი ბრძოლა. C'était autour de l'école. გახლდათ სკოლის ირგვლივ. Ça s'est passé surtout en France et ça a été très violent. ეს განსაკუთრებით საფრანგეთში უფრო ძაფრადი იგრძნობოდა. Et en France, la République, la Troisième République, a dû voter en 1905 une loi qui séparait l'Église de l'État. Et qui interdisait aux congrégations de faire l'enseignement public. Და რომელიც კონგრეგაციას უგრძალავდა რომ საჯარო გაეხადა განათლება, სასკოლო განათლება. Alors, je vais terminer avec un proverbe que j'ai trouvé chez votre grand écrivain Chiladze. C'est un proverbe de Kakheti qui dit U patrono ecclesias, eshmaki dai patroneno. Bon. Ce qui veut dire en français le diable occupe les églises abandonnées. Enfin, c'est pas exactement ça. Eșmakito e patronebo u patrono ecclesias asi dakhobit ase jversets prangulot. Alors, revenons en Géorgie. Daubrunde Sakartvelos. 1905, l'année où en France on a séparé l'église de l'État. Es aris isteli, rodesats saprangetshi mohta se gamijuna gamijuna ecclesiisa da sakhamtsipos. C'est l'année où a été déclarée la République de Gourie. Ეს გახლავთ გურიის რესპუბლიკის გამოცხადების წელიწადი. 20 ans plus tard. 20 წლის შემდეგ
Le régime communiste a réduit l'Église à l'impuissance. Mais il l'a remplacée immédiatement par une organisation tout aussi efficace pour contrôler les esprits. Le régime communiste avait son clergé. Le parti unique. Il avait ses prophètes et leurs textes sacrés. Marx, Engels. Et un peu Lénine. Bon. Il avait son culte du sauveur. Staline. Staline. Et même son grand inquisiteur, Beria. La vérité n'est pas énoncée par Dieu, mais par le parti. Beria a éliminé tous les mouvements d'expression libre du pays. C'est très connu, comme les cornes bleues, Tsipras Kantzlebi, voilà, ou H2SO4. Les humanistes n'avaient plus d'autre choix que la soumission. La mort ou l'exil. Encore mieux, en 1937, au moment où Paolo Iachvili se suicide, et où tant d'autres intellectuels sont exécutés, Beria transforme Ilia Tchavtchavadze en saint protecteur du régime. Il organise les grandioses célébrations du centenaire de sa naissance. Et Staline les organise aussi, même à Kiev, à Moscou et à Saint-Pétersbourg. Et il accuse évidemment Jordania de l'avoir fait assassiner. Ironie de l'histoire. L'Église géorgienne canonisera Tchavtchavadze 2 ans avant la chute du régime. Il y aurait une autre conférence à faire sur la comparaison entre les deux grandes idéologies totalitaires du XXe siècle. Il y avait une conférence à faire sur la comparaison entre les deux grandes idéologies totalitaires. Le nazisme et le stalinisme. Très schématiquement. Toutes les deux étaient de nature millénariste. Et fasciné par la violence du jugement dernier. La Bible y était remplacée par une soi-disant science. Caricature de la théorie de l'évolution des espèces de Darwin. Lutte des races d'un côté, lutte des classes de l'autre.
და ბრძოლა კლასთა შორის დაპირისპირება მეორე მხარეს. Pour les uns, les élus étaient la race supérieure. Ertistvis rcheulebi iqnen iqo umaglesi rasa umaglesi sakheoba. Pour les autres, le prolétariat. Meorestvis ki proletariati. Soi-disant prolétariat. Egret tsodebuli proletariat. Pour les deux, le parti unique constituait une sorte de clergé armé. Orivestvis ertaderti partia tsarmoadgenda dont la fonction était de terroriser et détruire les êtres mauvais qui leur résistaient. Romelta mizanits iqo gaenadgurebina qela is arseba romelits uzevda tsinaghmdegobas qela is tsudi arseba romelis mats tsinaghmdegobas. C'est la raison pour laquelle ces deux idéologies ont attiré tant de crapules sadiques et perverses. Soret amis gamo mizi da am ideologia namdeni binzori arseba. Mais aussi à l'extrême opposé, tant d'intellectuels idéalistes et généreux. Magram amavetros amdeni intellectuali idealisti. Et rapidement éliminé. Romlebits zalian maleve iknen ganeutralebul. Mais le parti unique a disparu depuis bientôt 30 ans. Magram uko 30 tselia rats es ertaderti partia agar arsebobs. Si bien que beaucoup de gens se sont trouvés désorientés. Imguarad rom isetnairot rom bevri adamiani dezorientirebuli, orientatsia dakarguli aghmochnda. Parce qu'il est plus facile de s'en remettre à une autorité qui nous dicte ce que nous devons penser. Vinaidan bevrat ubro advilia daemorchilo avtoritets, romelits shen que de réfléchir par soi-même, comme le demandent les humanistes. Et pour conclure, je vais citer un adage d'Erasme. Ouvrons les portes des muses, et je vais le réunir avec le proverbe de Kacheti. Et ça donnerait: seules les muses peuvent empêcher le diable d'occuper les églises abandonnées. Didi Madloba. Est-ce que vous avez dit que la guerre entre l'Église et l'État ou entre l'Église et l'humanisme ne cesse pas, il continue toujours. Est-ce que quelle est la politique de l'Église aujourd'hui? Je m'intéresse à votre point de vue. Ანუ კითხვა იყო იმის შესახებ, რომ თქვენ როგორც ბრძანეთო ეკლესიასა და სახელმწიფოს შორის ბრძოლა დღესაც ჰუმანიზმ შორის ბრძოლა დღესაც გრძელდება და რა არის პოზიცია დღევანდელი ავტორი დღევანდელი ეკლესიის პოლიტიკა როგორია? Alors je pense qu'il faut distinguer entre l'Église catholique d'un côté et d'autres églises, par exemple l'Église géorgienne, mais ça pourrait être l'Église arménienne, russe. Parce que, comment dire, la puissance politique de l'Église catholique a été poussée à un point vraiment extrême. Vous savez, oui, enfin, il faut penser un peu, je pense à Max Weber. Qui décrivait les églises. Mais aussi bien les églises bouddhistes, par exemple, bon, comme ayant toujours une perspective
de devenir bureaucrate et de devenir un état. Alors, c'est-à-dire que d'un côté, une tendance bureaucratique, donc étatique, donc qui est évidemment, par exemple, l'Inquisition, l'Église féodale, telle qu'elle a existé même en Géorgie ou Féodalური ეკლესია მაგალითად რომელიც საქართველოსშიც და ევროპაშიც არსებობდა. Et à l'autre bout, la tendance de devenir une secte. Არსებობს იმის შანსი რომ იქცეს სექტად. Une secte, c'est-à-dire on se sépare du reste des autres. Რომელ როდესაც ჩამოვცილდებით სხვებს. Les moines à l'origine, c'était ça. On sort du monde et on vit entre nous. Donc on laisse les gens faire ce qu'ils veulent. S'ils veulent être mauvais chrétiens, on les laisse. Je pense que le problème pour les églises chrétiennes, c'est que la tendance bureaucratique a toujours été dominante. D'ailleurs, pour garder la même métaphore, c'est ce que Trotsky reprochait à Staline. Dans ces mêmes termes, le terme de bureaucratie est intéressant pour ça. Or, et cette tendance à devenir bureaucrate, ça veut dire tendance à faire la police, à créer une police. Et à utiliser tout l'arsenal de la mythologie, justement, millénariste, de jugement, la culpabilité. S'il y a une police politique, ça veut dire que n'importe qui est coupable. C'est la métaphore de Kafka dans le procès. Et il y a une tendance évidente dans toutes les églises. Mais entre nous, je pense que ça existe aussi dans les églises complètement non chrétienne en Chine. Chez les bouddhistes, dans des pays comme la Thaïlande ou au Japon, il y a eu des périodes où il y a eu une tendance à créer cette espèce de terrorisme d'État religieux. Et alors, pourquoi est-ce que c'est une tendance permanente depuis Et ça existait déjà chez les Égyptiens. Alors, il faut arriver à résister à ça. C'est très difficile. Oui, je pense que c'est une tendance de toute organisation idéologique. Le désir du pouvoir et le désir par tous les moyens, quoi. Donc, et le seul moyen de résister, c'est l'esprit critique. C'est la vieille histoire des humanistes. Tu me dis que Dieu a dit ça, très bien. Montre-moi le texte. Qui a écrit le texte, quand, copié par qui, à quel endroit. Et dès qu'on fait ça, évidemment, tout l'édifice s'écroule. Être humaniste, c'est une attitude individuelle. C'est-à-dire qu'il faut oser discuter l'autorité.
Es nišnjavs imas rom šetlo, c'est quoi cette discussion chez Chekhuidem? Et je pense que c'est un vrai problème. Si vous voulez, je prends un exemple qui est une caricature. Est-ce qu'un enfant à l'école va oser dire à son professeur, quand le professeur dit quelque chose, dit, mais monsieur ou madame, d'où est-ce que c'est, vous dites ça? Est-ce que pourquoi est-ce que vous nous dites que c'est vrai? Est-ce qu'un étudiant va oser le dire? Alors, d'ailleurs, je connais beaucoup de professeurs, des professeurs d'université notamment, qui ne posent jamais de questions à leurs étudiants et qui s'en vont de l'université dès qu'ils ont fini le cours. Ils ferment tout et ils s'en vont. Parce qu'ils ont peur qu'on leur pose des questions. Parce que quelqu'un qui pose une question, évidemment, ça veut dire que peut-être on ne sait pas la réponse, et oser dire qu'on ne sait pas la réponse, alors ça... Qu'un enfant ose demander ça à ses parents, mais je pense que si les parents éduquent leur enfant en lui disant qu'il n'a pas le droit de poser les questions, on prépare le terrain à n'importe quelle idéologie autoritaire. Mais c'est très délicat parce que les régimes autoritaires, par exemple, souvent, ont utilisé cette affaire-là d'une façon perverse. Et on disait aux enfants, allez dénoncer votre professeur. Les nazis le faisaient, les communistes le faisaient aussi. C'est-à-dire qu'il y a un retour, il y a un retournement, sauf que c'est un retournement. Il y a la vraie question à laquelle on peut donner la vraie réponse. Et la fausse question qui sert uniquement à faire tomber l'autre. Mais surtout, il faut poser des questions. D'ailleurs, on sait très bien, pour revenir à des exemples, Erasme, par exemple, il a écrit des textes sur l'éducation très, très étonnants. Il explique qu'à son époque, les professeurs humiliaient les élèves. Un élève qui posait une question, tac, on lui tapait sur le dos. Et donc, qu'il fallait apprendre aux enfants, alors, je ne sais pas, à tricher pour poser les questions quand même, à se défendre. Madame Tsipouri a posé une question. Merci beaucoup. Cette question-là. Oui. C'est vrai qu'on a écrit à ce sujet.
Magram Rabtanek. Mais quelle est votre position à ce sujet, si on peut dire un peu plus de... Mais je vais vous dire la vérité. C'est une question... Souvent, j'ai pensé à ça. Mais juste un petit peu, parce que je vivais en France. Et qu'en France, depuis la Révolution française, on a plutôt des libertés... Voilà, on a plutôt la liberté d'expression. Et c'est quand j'ai commencé à préparer cette conférence que j'ai regardé un peu plus la Géorgie, les écrivains, les poètes. Et j'ai vu de façon énorme des choses que je soupçonnais hein, juste un petit peu. Parce que c'est toujours plus facile quand on est loin de dire « Oh, mais c'est loin, ouais, c'est en Russie, c'est en Géorgie. » Et quand on regarde de plus près, évidemment. Et d'ailleurs, une remarque. quand j'ai trouvé ce proverbe de Chiladze, enfin pas de Chiladze, de l'histoire du diable. Oui, ça m'a beaucoup intrigué et je me suis dit mais qu'est-ce que c'est ce Chiladze? J'étais à Paris, alors j'ai cherché. On disait, j'ai trouvé, on disait, oui, c'est un grand écrivain. Le théâtre de fer, il écrit, Avelumi. Bon. Alors j'ai dit, je veux lire ça. Et alors là, chose étonnante, on ne trouve rien. Il y a un livre, le théâtre de fer, et je peux vous dire que ce livre, j'ai eu du mal à le trouver. En plus, il y en a un seul exemplaire à Paris. Bon. Et je pense que tous ces gens, et Chavchavadze, à ma connaissance, il n'y a aucun livre de Chavchavadze traduit en français. Bon. Alors, on a Roustavéli, d'accord, grâce à Tsouladze. Bon. Mais Chavchavadze, rien. Voilà. Et les autres, les anciens, les nouveaux. Donc, au travail. Oui, j'ai dit ça parce que d'une façon très superficielle sur la question de la vérité, par exemple,
comme j'avais étudié beaucoup la question de la scolastique, donc de la langue, la vérité, la théologie, dans le pays catholique, j'ai été très surpris de trouver des formules du même genre chez Beria, finalement, où on condamnait quelqu'un, c'est-à-dire vous disiez blanc, vous étiez condamné, et vous disiez noir, vous étiez condamné aussi. C'est-à-dire que la question de la vérité était un habillage, un déguisement pour la question du pouvoir. Et un pouvoir qui se mesure à la destruction de l'autre. Voilà, ce qui m'a frappé, c'est ces idéologies qui disent que le critique, il ne faut pas lui répondre, il faut le détruire. Et je pense qu'il y a une fascination pour la destruction. Et qu'il y a une racine, en tout cas je vois une racine religieuse parce qu'elle se trouve très clairement chez les catholiques. Où un hérétique doit être détruit physiquement. Mais évidemment, c'est ma remarque, elle est très superficielle. Et il faudrait l'étudier très en détail, évidemment. Évidemment. Maintenant.